Pada tanggal 1 Februari 2021 telah dilaksanakannya tablig akbar bersama Ustadz Muhammad Arifin, Tuanku Bandaro Sati, dai kondang dari Kota Padang Pariaman. Kegiatan tablig akbar ini dilaksanakan di Kampung Sungai Tanuak, Kenagarian Borong-Borong Balantai Tengah, tepatnya di Musala Muaro. Dalam kegiatan itu juga hadir Qori Nasional Muhammad Ridwan yang membuka melantunan ayat suci Al-Quran dalam kegiatan tablig akbar bersama Ustadz Muhammad Arifin, Tuanku Bandaro Sati. Kegiatan tablig akbar tersebut turut hadir Wali Nagari Borong-Borong Balantai Tengah Aidil Usman beserta tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemuda setempat. Ketua Panitia Buya Nofri Matariza, kegiatan ini diselenggarakan dalam rangka merajut silaturahmi dan menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Tegasnya juga membentuk rasa syukur panen durian yang berada di lokasi setempat, ujar beliau. Wali Nagari Aidil Usman, Kenagarian Borong-Borong Balantai Tengah ini mendukung segala bentuk kegiatan keagamaan yang berada di wilayah kerja beliau. Tegas selaku beliau Wali Nagari, ini adalah salah satu program unggulan yang dilaksanakan di Kenagarian Borong-Borong Balantai Tengah. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. Apa yang diangkat oleh panitia penyelenggara adalah hal yang perlu dilakukan setiap tahun demi mendapatkan pembelajaran dan pembekalan keagamaan bagi masyarakat di Kenagarian Borong-Borong Balantai Tengah, ujar Aidil Usman. Kegiatan tersebut dilaksanakan di Musala Darul Falah Surau Muaro, Sungai Tanuak. Kegiatan dilaksanakan selepas solat Isya. Tuanku Muhammad Arifin menyampaikan dalam dakwahnya mengenai bekal untuk menuju kematian atau tempat sesudah dari dunia, sesuai dengan tema yang diangkat oleh panitia penyelenggara. Kegiatan tablig akbar yang berada di Kenagarian Borong-Borong Balantai Tengah ini bersama Ustadz Muhammad Arifin, Tuanku Bandaro Sati, dai kondang dari Kota Padang Pariaman ini juga ikut hadir TV Hijrah Tarusan dan juga didukung kegiatan ini oleh GPRMI Kabupaten Pesisir Selatan, khususnya GPRMI di Kecamatan Koto Sebelas Tarusan. Dalam kegiatan tersebut, begitu banyak antusias masyarakat yang hadir untuk mendengarkan dakwah dari Ustadz Muhammad Arifin, Tuanku Bandaro Sati, dai kondang dari Kota Padang Pariaman. Harapan seluruh tokoh masyarakat yang berada di kenagarian setempat atau di Kampung Sungai Tanuak ini adalah supaya semakin tergugahnya seluruh masyarakat untuk mencintai tempat ibadah dan menggiatkan kegiatan untuk keagamaan selanjutnya. Ramon Arman melaporkan dari lokasi. Malam hari ini kita dapat berkumpul secara bersama mengikuti tablig akbar bersama Tengku Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati, Ustadz kondang dari Pariaman, yang juga sekaligus dihadiri Ustadz Muhammad Ridwan selaku pembaca tilawah yang insya Allah nanti beliau akan membina anak-anak kita di Nagari Borong-Borong Balantai Tengah. Selawat beriring salam kita kirimkan kepada junjungan umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat perjuangan beliau, kita dapat merasakan zaman Islam yang kita rasakan pada saat ini. Yang sama kita hormati Ketua Bamus pada hari ini. Selanjutnya yang kami hormati ibu-ibu, bapak-bapak, seluruh hadirin yang kami hormati. Bapak dan Ibu yang kami hormati, alhamdulillah pada hari ini acara yang kita nanti-nanti, tablig akbar di Nagari Borong-Borong Balantai Tengah bertepatan di Surau Muaro. Alhamdulillah, musola Surau Muaro ini cukup megah. Baru selesai pembangunan, artinya baru siap rehab. Masyarakat kita dari perantauan begitu antusias untuk membangun kampung halaman, terutama sekali untuk musola yang kita cintai ini. Oleh karena itu, marilah sama-sama kita nikmati musola yang telah megah, yang begitu indah, dengan usaha keras para perantau kita membantu saling gotong royong untuk membangun musola ini, mari kita manfaatkan dengan baik. Artinya, tentunya kita berharap musola ini Bermanfaat rami seperti ini tidak hanya di waktu-waktu acara seperti ini dan juga pada bulan Ramadan. Tentunya kita berharap setiap waktu masuknya waktu sholat lima waktu, kita berharap raminya seperti ini. Amin ya rabbal alamin. Menyerahkan anak-anak kita, kemanakan kita untuk belajar sari tilawah bersama Ustadz Ridwan di tahun 2021 ini. Skop Penagarian Baruang-Baruang Balantai Tengah, insya Allah segala pembiayaan kami tanggung dari pemerintah nagari. Artinya, cukup dengan semangat bapak dan ibu menyerahkan anak-anak kita, kemanakan kita kepada Ustadz Ridwan untuk dilatih menjadi sari tilawah yang baik, sampai menjadi sari tilawah yang secara nasional seperti beliau. Beliau sudah tingkat nasional. Cukup serahkan dengan baik, dengan sukarela, dengan hati yang ikhlas. Semoga ilmu yang diterima. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد. Samo kito hormati, yaitunyo tamu kito dari Kota Padang, Bapak Muhammad Ridwan Al Ustadz Al Qari, Sumatera Barat, nasional mungkin. Selanjutnya yang khusus istimewa kepada Bapak Wali Nagari termuda untuk Pesel, Pesisir Selatan, ganteng, gagah, tegas, nyo ndak amuah panjang-panjang sambutan, maingek jo manimbang kami akan mangaji satangah jam. Talok dek awak satangah jam? Satangah jam talok? Sajam talok? 2 jam talok? 3 jam talok? Di ambo indak. Selanjutnya kami hormati Bapak Wali Korong, selanjutnya pemuka-pemuka adat, mamak niniak, imam khatib, para ustaz dan ustazah. Mungkin ambo liek banyak tu juo yang maundang ambo kamari, Pak Ustaz juo. Selanjutnya, dunsanak ambo yang barado jauah dari lua, di lapau, di laman, di teras. Ini suatu kemuliaan bagi kami, Bapak Ibu, sebagaimana disabuik Pak Wali tadi, bahwa hari ini istimewa kito rame sampai keluar, bahkan Pak Wali langsung turun tangan, jemput, manjampuik, oh, iko sistem sound ke kantor wali nagari dengan pesuruhnyo tadi. Terima kasih kepada seluruh perhatian para panitia, perhatian para ulama, para pemuka-pemuka yang telah bersusah payah mengagendakan satu bulan yang silam untuk menghadirkan kami dari Kota Pariaman ke sini berdua dengan Bapak Ustaz Muhammad Ridwan, Sarjana Ekonomi, Qari Nasional dari Kota Padang. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad. Baik, mengusung tema, ambo baru caliak spanduknyo tadi di atas mobil, ditapuik dek anak ambo Tuanku Mudo, "Buya, iko spanduk." Ambo caliak, alhamdulillah, urang siko Pak Wali sabana pandai mancari tema. Caliaklah tema, bekal untuk menghadapi mati. Bantuak-bantuak e di siko ko lah ka ampia mati sado e. Ko ndak itu tema e dibuek, Pak. Jadi, biarlah, Pak Ibu. Ini kata-kata yang sangat mahal. Kalau ado, Mak, urang basobok jo awak, dikeceknyo, "Alhamdulillah, rancak bana uni kini, tambah mudo uni kini bantuak ini." Itu racun tu, Pak. Ndak bagus itu tu doh. Apak bakilek na kini, Pak, bantuak mudo, Pak, bantuak lah bara umua Apak kini? 60, ah, bantuak 40 se baru. Itu ndak rancak urang tu doh, Pak. Tapi kok dicaliak lah bara umua Apak, 80, ah, lah ampia mati, Pak, mau, Pak. Ah, tu rancak tu. Kalau Allah Ta'ala, ko Kullu nafsin zaikatul maut. Ini ndak bisa ditawar. Seluruh yang bernyawa, seluruh yang bernapas, seluruh yang hidup, pendek kato, selain daripado Tuhan, pasti menemui kematiannya. Amuah ndak amuah, picayo ndak picayo, suko ndak suko, memang ini sudah akan terjadi tidak lama lagi. Baa dek kito basamo lua dalam, lai picayo awak baso awak ka mati? Lai picayo awak ka mati? Sia dulu? Picayo lai Tuangku, tapi sia dulu? Ah, tacarilah dulu sia kiro-kiro. Pak Wali lamo lai ko. Lahia 86, 84. Jauah tu, ambo 78, 77, 78. Mamak bara umua ni, Mak? Ah, patuiklah mati ni ko, Mak. Kalau ndak aja pandang mati. Kalau manuruik prediksi ambo, amak atau lah mati. Pi dek Tuhan masih sayang ka amak, dipanjang ni umua amak dek Tuhan. Nabi umua bara dek, Mak? 63. Iyo, labiah kurang, Mak, eh. Amak bara? Ha, kayak jaek, Mak tu banyak lo pado Nabi. Mati lah lai. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana anda suka. Terereng. Sagan ambo lagu, Pak, kalau diadokan qori kito, Bapak Ibu. Kalau Pak Qori tadi mambaco lagu Sabana Indah, kalau bisa beko awak mintak sumbangan lagu kasidah ka nyo suai. Sudah ngaji nak kini doh. Beko ambo sudah ngaji nyo lagu, tele wak deh. Ayo lagu ngaji. Ah, beko kito danga suaro merdunyo. Insyaallah di agendakan nagari, mudah-mudahan nanti anak-anak kito di siko bisa lah baco Quran seperti beliau. Amin. Lai badoa awak tu. Ko baa buliah, lah lamo buliah. Awak maleh jo barang-barang usak ko buliah. Ko ndak baterai, ko ado apo, anu, ko dek karek. Lah lamo ndak dipakai Pak Wali. Ha, jadi jajalian tu. Ah, jadi agak Pak Wali ndak susah ni, kalau lamo keloan. Dari Pariaman apa meloan sound system memangnya. Jadi lah, kalau ndak susah ni, kalau jadi anu. Pede game ya. Oke. Lah, kini kito usung tema menyiapkan diri untuk mati. Cuma ambo perbaiki dulu kalimah, Pak. Mati tu tadanga agak kasa kalau di Pariaman atau di Minangkabau ko, Pak. Cuma siapkan diri untuk pulang kampuang. Baa ancak, Mak, mati ancak pulang kampuang, Mak? Kalau mati ko agak takuik awak, Pak Wali. Agak takuik awak ko mati. Tapi kalau pulang kampuang tu biaso tu nyo, Pak Ustaz. Pak Ustaz, baa karo, ma mati pulang kampuang. Ah, mantap, suai jo ambo tu. Bebo mati pulang kampuang. Samo tu nyo. Kalau pulang kampuang, Pak, banyak orang yang rindu, banyak orang yang pengen, banyak orang yang akan menyiapkan dirinya untuk pulang kampuang. Tapi kalau untuk mati, iko lah agak basetan ko, Pak. Takuik urang, Pak, mandanga mati ko, Pak. Baa Bebo ndak takuik, Pak? Si anu mati. Ha. Pi si anu pulang kampuang, innalillahi wa inna ilaihi, innalillah, sesungguhnya milik Allah, lam bagi milik. Innalillah, sesungguhnya milik Allah, wa inna ilaihi, dan bahasungguhnyo kapadonyo Allah akan kembali. Maka, sabalun nan mananam datang mambubuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, mari dunsanak ambo, nan di lua, nan di dalam, nan di media, Jakarta, Medan, Pakanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, Batam, Singapura, Malaysia, seluruh Indonesia, di mana saja Anda berada, pastikan awak siap pulang. Colah ingek-ingek, Bu, kalau